Ǧeḥḥa d waɛrab. Yiwwas taɣ-it ileḥḥu, iman-is kan di lexla. La yesmuhbul icennu, yiwwas ad d-tezzi ssaɛa. Di netta si laẓ taɣ-it, deg ṣṣbaḥ ar d ixciwet. Yettergu seg-s i tɣeddiwt, mi ara iger deg-s d aserwet. Taswiɛt alarmi yufa yiwen waɛrab akken, yeqqim seddaw ttejra, ijbed-d ad itett imekli. Di Ǧeḥḥa a nniya-ines, iɣil iɛreḍ-it ad yečč. Alarmi yewweḍ ar ɣur-s, yenna-as: "Ansi-k akka kečč?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "A weddi, nekkini n taddart-inek." Yenna-as winna: "Ini-yi ihi lexbar sɣur-k, amek tettili taddart?" Yenna-as: "Ur tt-yuɣ wara, la d-steqsayen akk fell-ak, at taddart-nneɣ i merra." Yenna-as winna: "I Umm Ɛetman?" Tagi d tameṭṭut-is. Yenna-as Ǧeḥḥa: "Susem kan, atta akka tufa iman-is." Yenna-as: "Amek yettili mmi Ɛetman ǧǧiɣ d amecṭaḥ?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Yettnerni, mačči d win teǧǧiḍ di dduḥ." Yenna-as: "I ulɣem-iw a gma, menḍer tura amek yeqqel?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Iqewwa, si tassemt armi yergel." Yenna-as: "I uydi-nni-nneɣ, Tiṭuḥ amek yettili?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Yezzeɣzeɣ, iqḍeɛ i medden ɛeddi." Yenna-as: "I uxxam-nneɣ, menḍer amek yettili?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Ak yeɛreq, d lberǧ ma yebɣa Rebbi." Ad yekker Ǧeḥḥa ad iruḥ. Yenna-as winna: "Aniwer a gma?" Yenna-as: "Ɣer taddart ad nruḥ, ul-iw ur ihenna ara. Seg wasmi yemmut Tiṭuḥ, imakraḍen kksen sser. Ur yenfiɛ ẓẓerb n lluḥ, win yekkren ad aɣ-yaker." Yenna-as winna: "Ṣar ihi, yemmut weydi-w Tiṭuḥ?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "C'est fini, iruḥ am asmi ara nruḥ." Yenna-as: "D acu t-yenɣan?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Yečča aksum n welɣem armi t-ufan, isred amzun d aqerru." Yenna-as: "I welɣem diɣ, ula d win ɛni yemmut?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Yeqqen allen, iruḥ ugezwaḥ n trut." Yenna-as: "D acu t-yenɣan?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Tawaɣit-is, deg uẓekka n Umm Ɛetman, ɛni iwḥel uḍar-is." Yenna-as: "I temɣart diɣ, diɣ tuɣal fell-as teblaḍt?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Tessusem, tessum takurt tasemmaḍt." Yenna-as: "D acu tt-yenɣan?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "D lfiraq, meskin d lɣiḍ n Ɛetman, yemmut akken d aleqqaq." Yenna-as: "Yemmut diɣ mmi, i win d acu d ssebba-s?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "A weddi, d axxam i d-iɣlin fell-as." Ad yekker waɛrab-nni, ambuhal yaɣ abrid-is, ɣer taddart ad yesteqsi amek teḍra d waxxam-is. Di lmakla-nni ǧǧiɣ-tt akken, ad yekker iɛeddi Ǧeḥḥa, ad yečč ayen d-iqqimen, yenna-as: "Ay aɛrab ḥatta,